Ua taunuu manuia i Samoa le aumalaga a le Afioga i le Palemia o le Malo o Niu Sila, Christopher Luxon, i le afiafi o le Aso Sa, 15 o Mati. O le Afioga i le Sui Palemia, Toelupe Poumulinuku Onesemo, ma le Afioga i le Alii Minisita Masinalupe Makesi na fai ma sui o le Malo e faafeiloai atu i le Palemia i le taunuu mai ai i le malae vaalele i Faleolo. O le aumalaga e aofia ai le faipule o le Atu Kuki Teanau Tuiono, lea na ia avatu le mau i le Palemene o Niu Sila mo le faasitiseni o se vaega o tagata Samoa ma manuia ai. E aofia ai i latou na soifua mai ia Me 13 1924 ia Ianuari 1 1949. O lo o malaga faatasi mai foi ma le faipule o le Vaega Faaupufai a le Labour mai mo Panmure o Tahuhu, Jenny Salesa. O le faipule muamua lea o soifua ane i le Malo o Toga, ua avea ma faipule o le Minisita foi o le Malo o Niu Sila, ma ia umia tofiga o le Minisita o Galuega Tetele, Customs ma le Ethnics. O ia le isi lea o lo o uunaia le faaleleia o tulaga tau i visa mo tagatanuu o le Pasefika, e aofia ai le faatoa faia o visa i le taunuu i le malae vaalele e pei ona faia e isi atunuu e fia sefulu o le lalolagi. Pēnā foi ona malaga mai ai le Minisita o Mataupu Tau le Pasefika, Doctor Shane Reti, ma le Minisita o Leoleo Mark Mitchell. O le polokalame o le aso e aofia ai le auai atu i le sisiina ane o le fua i lumamaota o le Malo i le 9 i le taeao. O le faaeeina atu o le suafa matai i le Palemia, o le sainiga o le MOU, Memorandum of Understanding, o le feiloaiga ma le vasega o Tusitala, tatalaina o le maketi i Savalalo, asiasiga i le uafu, o le tausamiga o le afiafi i Taumeasina ma po ai le Aso Gafua. Aso Lua a taeao o le a tauaaoina ai ia ipu i le Kolisi o Ueselei i Faleula ma toe taliu atu ai ia le malaga i le malae vaalele i Faleolo. I nisi o tala. Lau Afioga. Tala. Lau Afioga Christopher Luxon, ia po o lau Afioga Kelisofe Lakisonge. Ia kō mai lagi lau pale fuiogo auā lo faafakukupu. Molimoli aku i le faku ma le agaga o Elekino o lou kui veve. Lau Afioga i le Alii Palemia o Niu Sila, ua atoa lio o le masina auā lou faafakukupu. O le a e suafa ia Kui Sigave ma Ulu o Matootua. O lau faalagiga, afio mai lau Afioga Kui Sigave ma Ulu o Matootua. O lau goa ipu, aumai a pikia ua kasi. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. This is the day that the Lord has made, so we will all be glad in it. Your Honorable Luxon, Prime Minister of New Zealand, distinguished members of your delegation, welcome to the independent state of Samoa. Welcome to Apia, the village you will be proud of. Today, we receive you with great honor and heartfelt respect from the man himself and the people of Samoa. Honorable Prime Minister Laaulialemalietoa Leuatea. This relationship between Samoa and New Zealand is not new. It is a relationship shaped by history, strengthened through partnership, and bound together by family ties and shared communities. Many Samoans live and serve in New Zealand. Many New Zealanders live and work in Samoa. Our connection is therefore not only diplomatic, it is deeply personal. Respect. In Samoan culture, the ceremony represents respect, peace, and the formal acknowledgement of an honored guest. It is more than the sharing of traditional drink. It is a sacred culture practice that symbolizes hospitality. Truly, in the commitment, uphold harmonious relationship when the other cup is presented. It signifies that you are formally welcome. Honorable Prime Minister Luxon, we receive you and your delegation with great honor. May the bond between our nations continue to grow in trust, cooperation, and enduring relationship. We trust our visa request for all the Pacific Islands and granted upon faith from your administration. Tui Sinabe, Maulu Matotua, this is your time. Manuia lo tulai mai. In other words, water is bitter and ava is sweeter. In the name of the Lord, Amen. E le o faatagaina ona faaaoga le suafa Tui Sinave Maulu Motootua e faamatai ai le Palemia o Niu Sila. Ua taunuu i le Matagaluega o Faamasinoga i Mulinuu le tusi aloaia mai suli o Toomalatai e faasa ai ona faaaoga le suafa Tui Sinave Maulu Motootua o se suafa matai mo le Palemia o Niu Sila. Ua taunuu ai i fanua le Palemia i le afiafi o le Aso Sa e fia feiloai i le Palemia o Samoa le Susuga i le Laaulialemalietoa Polataivao ma faatalanoa aluga i luma o atinae fai i le va nonofo ai o Niu Sila ma Samoa. Ae o le tusi o Feagaimalii B Toomalatai Utaileuo mo Alosina Toomalatai ma le Aiga Potopoto ia taofia le faaaogaina o le suafa e pulea e Toomalatai Leefu ma Seumanutafa Leuli o Alosina o Apia. O le polokalame o taligamalo a le Malo i le taeao o le Aso Gafua e faia ai le sauniga e faaee atu ai le suafa matai i le Palemia o Niu Sila i luma maota o le Malo i le eleele fou i le uma ane o le sauniga e sisi ai le fua masani o le taeao. Aua le faafokupu ma le faafokualii o le afioga ia Tuisigave ma Ulu ma Tautua. Ae a le paia o le afe o le aumalaga ua afifio mai ma tala mai aao. Kena mai kena koutou ae ave mai. Lea la ua ae i fanua le galuega sa fitaituga i ai Laauli ma le aumaga. Sa matou sailia se laulau, lea ua matou amia le lautaamu tafea alofisa ai le Tuimanua ma le Malietoa i luga o le vasa, maua ai le tai samasama, lea ua aumai e fai ai le galuega o lenei taeao. Aumaia! Abikia ua kasi! Talofa lava, kia ora, good morning everybody. It is a great privilege and a tremendous honour to be with you all here today. Can I say to you, Mr Prime Minister, thank you to you and to all of your government and to all of the people of Samoa for the very warm welcome that you have extended to me and my delegation. Can I say to the great people of Apia Village, thank you for this great honour. We are now connected forever. And I just want to say the honour itself represents... I think the honour itself represents the very special bond between our two great countries of Samoa and New Zealand. As has been alluded to in the speeches today, it is not just a relationship, we are family. And we are very, very proud of this relationship and this family. Can I tell you, we are also incredibly proud of our Samoan Kiwis who have come to New Zealand, have worked incredibly hard, achieved and contributed so much to our great country, and have enriched it and made it much, much better. And I know for all of us and for the Prime Minister and myself and our governments, we are determined to continue to build on the great relationship we have today, to make it even better, to take it to even greater heights. So again, can I say thank you very much for this great honour. It's a tremendous privilege and I very much appreciated. Manuia. I nisi o tala, o le Malo o Saina ma le Faletupe o le Lalolagi lea ua faailoa mai e le itulau a le Malo ua ofo mai e la te faatupeina maota gasegase fou i Tuanaimato ma Salelologa i Savaii. O lea laasaga ua faailoa e le Minisita o Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga a Vaaoao Salumalo Alofipo, i le feiloaiga ma le itulau a le Malo i le Savali i le taunuuga o le faamoemoe mo falemai o taua i luga. Ma ua faamauina foi i lea lipoti le uma ai ona soalaupule ma Matagaluega a le Malo o Samoa e pei o le Va i Fafo ma le Matagaluega o Tupe i ala o mea masani ai pe a tapena ni galuega tetele faapea. O lipotia o se tasi foi lea o amataga lelei o le tausaga galue mo le Malo, ae o le faamalieina o se tasi o manaoga o le atunuu o i ai nei. O le mataupu foi lea na tali ai le Afioga i le Palemia i se tasi o feiloaiga ma tusitala ina ia oo atu Samoa i le laasaga lea O le i ai o falemai atoatoa ma faatotoga i masini e faatino ai lava togafiti i lo tatou atunuu. Nai lo le faiga o i ai nei, ua faasolo ina taugata togafitiga i fafo, pe o le avatu ai o tatou ma'i i Niu Sila ma Initia. Ae o le agaga foi lena o le talanoa a le Minisita ia Vaa Aoao i luga o le itulau a le Malo. Mai lava i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ua lalata mai lava le felelei atu o vaalele ma o tatou tagata mama'i e saili togafiti i fafo. O le isi lea vaega o le malaga a le Minisita ia Vaa Aoao i Fiti i se taimi e le i mamao atu. O le mataitu o le faapaaga ma le Malo o Fiti ma ana falemai mo togafitiga i gasegase o le fatu ma le kanesa o tatou tagata e avatu i ai. O le agaga ia faataugofie mo togafitiga e ala i le lalata mai o Fiti e malaga mai foi i ai fomai Initia e faatino ai togafitiga a o talia ai falemai fou i le atunuu. Ua tapena ai foi e le Malo se polokalame mo taumafa tatau a fanau aoga e amata atu ai ona tuuitiitia ai faamai le pipisi o aafia ai ma maliliu ai o tatou tagatanuu.